Morgen. Tag 6, Finale. Auf geht's. Woo! Das Frühstück der Champions. Bam! Ja. Und schmeckt's? Jo. Hat der Bandi wieder gut eingekauft. Wir gehen grad schon ein bisschen bergauf. Wie man eventuell bei dieser HD-Aufnahme bei den Schweißtropfen in unserem Gesicht vielleicht schon sieht. Der Schweiß läuft. Genau, läuft bei uns. Der Schweiß läuft, es läuft. Also, weiter bergauf. Cheerio! So, 5 Tage haben sich schon mal ausbezahlt gemacht, dass der Andi seine Stöcker mitgenommen hat. Jetzt darf er's endlich mal hernehmen. Ja, fürs Knie, Gott sei Dank. Also ja, das Knie hält. Wollen wir mal schauen, das ganze Tour noch zu Ende bringen. Also, ganz einfach macht's uns die Kampenwand natürlich net. Und das wollen wir ja net, weil parallel dät jetzt natürlich die Forststraß laufen. Aber es ist ja für Pussys. Und wir nehmen hier Wurzeln und ein paar Steine mit. Und wollen wir's natürlich richtig wissen. Gell? When I'm lonely, well, I know I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, well, I know I'm gonna dream about the time when I'm with you. When I go out, well, I know I'm gonna be the man who goes along with you. And when I come home, yes, I know I'm gonna be the man who comes back home with you. I'm gonna be the man who's coming home with you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door. And I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. Es ist so geil. Die Kampenwand vor die Augen, im Hintergrund der Chiemsee, überall Berg. Und es ist einfach so geil, so kurz vorm Ziel zu sein. Kurz vorm Bier. Also, ja, der Andi rechnet wieder ein Bier, genau. Ah, lecko mio. Es ist einfach Weltklasse, ohne Scheiß. Männer, wir sind Weltklasse. Ja, voll. Bam! Stand ja vorher schon fest. Yes! Oh, hey. So, überall bimmeln schon die Mulikus. Gell? Du. Ja, die hat jetzt keine Lust auf mich irgendwie. So schaut's aus. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Kumpaktei Graffitsamheit gheert uns. Die wuide, weide Welt mitnand. Kumm, loss die andern reden, was schert's uns? Mir verlieren heit unsern Verstand. Vo in der Früh bis tief in Nacht nei. Auf der linken Spur und pfeilgradaus. Mir schauen net zurück, mir han heit Nacht frei. Mir lassen gewiss kein Blödsinn aus. Mir singen: Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Auf dem Zauberteppich auf die Stern zu. Am Mars vorbei und mit zum Mond. Mir han kein Ziel net, mir kriegen nie genug. Frag net, ob sich des lohnt. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, la, lei, lei, la, la, lei, la, lei, lei, la, la, lei. Lei, la, lei, lei, la, la, lei, la, lei, lei, la, la, lei, la, lei, lei, la, la, lei. Yeah, Mann. Und jetzt ein Turnaround. Woo. Jetzt müssen wir wieder kommen. Ja? Auf jedem Gipfel macht der gscheite Bayer einen Juchzerer. Oh, das war ein Echo. Ach, das ist drin, oder? Ist das geil. 140 Kilometer und heit, keine Ahnung, was waren's denn? Ja, bis jetzt noch nicht so viel. 1000, ich sag jetzt einfach 1600 Höhenmeter. Mann, san ma mir. Geil! Meine sehr verehrten Damen und Herren, Mountain Anderl hier an der Kampenwand in Oberbayern, Chiemgau. Wir haben jetzt noch nicht genug, ja, es geht jetzt weiter. Und zwar, wir machen heit noch einen zweiten Gipfel voll, und zwar geht's jetzt weiter zur Hochplatte. Und die Hochplatte, die sieht man von da ganz gut, die ist nämlich gleich da. Ja, also da geht's jetzt noch ein bisschen runter und dann nochmal rauf und dann nochmal runter und dann haben wir's voll geschafft. Deswegen, die Freude ist phänomenal. Wupp, wupp. Oh Gott. Wir dürfen zu der Hochplatte. Also der Abstieg ist um einiges härter wie gedacht. Und mein liebes Knie, es gibt bald den Geist auf. Ohne Scheiß. Aber ja, müssen wir weiter. Das sind Freunde, ohne Scheiß. Ja. Der eine läuft die ganze Zeit viere und kommt dann nochmal und tragt meinen Rucksack und jetzt gehen wir miteinander und der Schöffi hat jetzt auf einmal insgesamt 40 Kilo drauf, hey, bloß weil ich hier grad der Behinderte bin in der Gruppe, der wo nimmer richtig gehen kann, hey. Wahnsinn. Also, ich glaub, ich sprich da für uns eigentlich alle drei, wenn ich sag, dass wir uns das eigentlich mit der Kampenwandüberschreitung gar nicht so schwer und knackig vorgestellt haben. Aber tatsächlich ist es scheiß anstrengend. Ja. Mei, und ich frag mich jetzt, wann meine Schmerztabletten greift, weil ich hab's jetzt nimmer ausgehalten, eine hat jetzt sein müssen. Scheiß die Wand an, ey. Bis wir jetzt da mal wieder ein normales Wanderwegerl und irgendeine Alm finden, dass wir vielleicht noch mit dem ein oder anderen Bier das Ganze oder Schnaps betäuben können. Schauen wir mal. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hab ich da Bier gehört? Oh mein Gott. Nach einer gut platzierten Ibo 400 geht's jetzt mit dem Marschieren einigermaßen weiter und ich kann meinen Rucksack selber tragen. Danke an das Duo. Hi, Fans. Ach du Scheiße. Ja, ich schreib dann gern noch in die Beschreibung und in die Kommentare an Andi seine Adresse, ja, da kann ja jeder dann noch Fanpost hinschicken, wenn er das jetzt mal so gerne anspricht. So, wir kriegen heute nicht genug. Ja, jetzt sind wir gerade auf dem Weg zur Hochplatte unterwegs. Das Knie macht wieder mit. Das Weißbier hat doch geholfen. Und da ist sie, die Kampenwand. Da waren wir heute schon. Und eigentlich von der Perspektive ist es nur noch brutal, wenn man da sieht, was man da halt eigentlich gemacht hat. Also, wir waren hier, sind wir da hoch, umme, zack, wupp, und hierher. Also, ja, es schaut vielleicht jetzt da ganz süß aus, aber na, es war ziemlich hart. Aber wir sind härter. Männer, wir sind härter. Definitiv. Definitiv. Zweiter Berg, wir haben's ja geschafft. Die Hochplatte wurde hiermit eben auch noch bestiegen und wie sind wir? Wie sind wir? Fertig. Gut sind wir. Ja, gut sind wir, genau. Alter, ist das geil. Ist das geil. Ja. Also, ja. Panorama. Woo! Voll geil. So, für die letzten Meter nehmen wir jetzt die Bergbahn her. Der Schöffi hat's quasi grad super beschrieben. Wir cheaten, ja. Aber ganz ehrlich, jeder, also, na, wir sind wir wohl die Einzigen, die wo das mehr wie verdient haben, dass wir jetzt die letzten Meter hier mit der Bahn fahren. Unser Taxi steht unten auch schon bereit. Ja, der Galli, der ist extra nochmal hergefahren, um uns mit heimzunehmen. Also, Ein super Typ. Und ansonsten hätt ma wahrscheinlich eam da unten noch e Stund warten müssen, wenn ma gegangen wären. Deswegen hiermit Cheaten genehmigt. Oh, da steht er! Da steht er, der Taxifahrer! Yeah! Überlebt! Yeah! Wir haben's geschafft! Aus für immer! Aus der Haustür, aus der Tour! Vorbei! Vorbei! Es ist vorbei! Na, also richtig geil war's. Zwo Berg noch mitgenommen, Überschreitung und überhaupt. Und da, die Fanta 4 ist wieder komplett. Ja. Da sind die Fanta 3. Da ist die Fanta 4. Ja, mega geil war's. Also viel Spaß mit dem Video. Wir sind einfach super. Oh ja. Wir sind wir! Super. Gut sind wir! Nein, wir sind wir super. Du hast es nicht verstanden. Oh Mann, ey. Ja, das hast du noch nicht kapiert. Bei der nächsten Tour vielleicht. Ja? Mein Danke dafür Ihnen allen. Pfiat di gut, pfiat di gut, pfiat di gut, pfiat di gut. Pfiat di gut, scheene Gegend. Grüß di Gott, grüß di Gott, grüß di Gott, grüß di Gott. Pfiat di gut, scheene Gegend, i hab was verpennt, hab di kurz nimmer gsehn, aber gar nimmer kennt. Grüß di Gott, scheene Gegend. Grüß di Gott, grüß di Gott, grüß di Gott, grüß di Gott. Pfiat di gut, scheene Gegend, es is schee mit dir gwen, aber net emol du bleibst ewig am Leben.